白がディフェンス行こ Nema tamo isto, tamo niko ne radi. Dobro. A mi ćemo na ovu stranu. Dobro.う。で、今日コンディションの練習じゃないんだから、 Kad završe, izađu nas. とにかく早く攻める。 Da igraju. はい、行こう。全部早く早く早く。早くフィニッシュまで。今、楽が仕掛けた時にもう一人裏回ってやるとか。 Reci im da su, oni ko da su Real Madrid jebote, Bog. Svaki korak im je skup. レアル・マドリードじゃないんだから、うちは。 Svaki korak. なんで一歩一歩惜しんでんの？一歩動かそう。動いたやろ、もっと。ボール持ってない選手が。 Ja. Top. まだいい、まだいい。もう一回行こう、もう一回行こう。もう一回行こう、このグループ。 Nije bitno, ne, mislim, znaš, ali treba da nauči da brzo igraju. で、わざと早くプレーすることをやってるんだから、まずは学んでくれ、それを。 Stop, stop. ストップ、ストップ、ストップ、ストップ。 Stop. ストップ。 Šta ćemo to? なんでそこから上げてんの、今。まず、勝負かけてみ、そのまま。そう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 。で、美月回ってみ。 Unutra. 中でもいい、中でもいい、中から行ってみ、美月。そしたら2-1だろう、どっちから行ったとしても。 Teško, mat. なんですぐセンタリング上げちゃったの、今。 Nemoj いや、説明なんかいらないんだって。仕掛けろって言ってんだって。 6 わかんないんだったら家帰ってもいいから。 Što vidiš, priča. Znači u reprezentaciji sad samo petom igra.